Da·alde anga koi na·tokko bu·su cha·na man·jani gimin pressure cooker-o song·na am·enga. Jerangan bu·su bang·ako, na·tok bu·su bang·ako cha·na man·jengachim pressure cooker-o song·e cha·bo aro anga iko maike song·e cha·a. Na·songba video-ko skip ka·gija niangaibo, ong·jaode ma·sijaomo last chipakko jatchiniko gale a·bachenggipaming bon·gipako nigenchim ong·ode video-ko bon·e nija ong·ode ma·sijawa. Da·ode anga ian koi na·tokko name su·gale tarie ra·manaiaha. Ia local koi ong·a, koi na·tok. Bilongen bu·su bang·genchimoba pressure cooker-o song·a ong·ode bilongen bu·surang gimikan maiba, binekaia nama nokma, bu·su buani katta dongja. Da·ode anga iano masala gimikkon mix ka·e ra·enga, kari, jal·ik, chili powder, dhania powder, meat masala, pachphoron on·e mingna anga da·ode iako nonge ra·anggen, dikena on·titi garam masala powder-koba on·atenga. Da·ode anga ia na·tokko joljol nonge ra·angaigen, anga iako pressure cooker-o song·ani gimin dingtangmancha anga iko fry ka·e ra·jawa. Ian joljol song·emna ra·angaigen. Aro pressure cooker-o song·a ong·ode bilongen toa cha·na. Nike jur song·ade kaltingaba kaltingja bilongen nama. Na·songba nike cha·na sikgenchim ong·ode nike song·e cha·ataibo, bilongen altuaming namaming daka. Da·ode ian rasinko skanggipa jo·e ra·angchengeha pressure cooker-o. Pressure cooker-o song·ana binekeni chanchinabe, ian an·ching cho·bilaosan binekaia, kale pressure cooker-o nigen press ka·mangmanganade binekja, indiba me·chigri song·o tobata, angade an·tangde indiba koi na·tok ong·ani gimin, local ong·ani gimin, me·chikoba galna ka·pakemina, me·chi gnang song·gen, me·chi gnang song·ora taste ong·e nika, manide me·chirangko cha·na suk ong·e nika, gipin bijakko nangjaha. Degena da·ode ian rasinba gitchak gitchak dake mingna jo·ade silaiaha. Da·ode anga joljol iano je rasin gipokko on·na nangengachim rasin gipokko anga name similaona jo·e ra·anggen. Kaltinga namaona rasin gipokko. Da·ode ian aditani ja·man rasin gipokba similengaha, jo·a. Da·ode anga na·tokko masalarang, karirang mix ka·gimin, holdirang mix ka·giminko pressure cooker-o bang·a bang·gija rasinrangming cho·bile ra·angaigen. Iako chi tipate aro name dake jo·na nanga ine ong·ja, jo·na nangja, niken song·ataibo namaia. Na·song pressure cooker-o song·ana jagoknabe video-ko bon·e niangbo, unosa binekama binekjama ma·sigenmo. Aro skorangkoba, bu·surangkoba gimikkon rim·jetna man·pilemna cha·na suk ong·a nokma. Cha·kuja ong·ode try ka·bo, indiba cha·aha ong·ode comment ka·atbomo. Chingaba indike cha·ronga, neming unosa video tarioba suk ong·a. Na·song nisogiparangba an·tangtangni ma·siako uiato nambata. Maina gimikni nokdangon dingtang dingtang cha·aia ringaia. Da·ode chikode anga me·chi done song·ani gimin iano anga me·chikode angade an·tangde bang·kalen donatenga. Me·chi donjagenchim ong·ode na·tok kamjana gita ruaibo. Angade indiba me·chi done song·ani gimin me·chi bang·kale on·atenga. Da·ode iako anga adha ghantana song·e ra·anggen wa·al ka·sinao. Da·ode ian press ong·eaha. Da·ode press ong·ani gimin, bon·e press ong·akode cooker song·akode mesokatamna gita man·jaha. Nikena cooker ian bijakde minaiaha. Adha ghanta bataha. Minit 10 ong·gen. Adha ghanta minit 10, minit 30, 40-rang ong·genokmo. Da·ode anga ian cooker-ko kulijok, colour-de bilongen silaha. Deba me·chide bang·aia, maina anga a·bachengo na·sona agantenga. Me·chikode angade nike local na·tokrangni me·chikode cha·na suk ong·e nika. Unigimin galna ka·paka. Ia nibo na·tok skorangba nokmaiaha, bu·su gimikan nokmaia, nike pressure cooker-o song·ode, bu·su bang·ana cha·na man·jagenchimode, indake song·e cha·ataibo bilongen nama, bu·surang gimikan binekaia. Aro iko minit 20-rangna dondapanga ong·ode, gimikan ripik ripikeba ripikaha nokmaha. Indimangba on·titi dongkuengamo, diba iade nokmaijok, bu·su gimikkon cha·krep krepna man·aijok, aro minoknaba man·aijok, binekangaiaha. An·ching wagamchi sikchepon binekangaiaha bu·sude. Cha·na toa, koi na·tokrangde bu·su bang·a, agre kame jo·oba toade topilja, ande an·tangde toe nikja. Diba nike jur song·e cha·ora me·chirang gimikan toa, taste ong·a. Ian koi na·tok minaijok, bilongen bijakde similjok cha·na ian sajok koi na·tok, bilongen cha·naba toaha, ia me·chi ra·ba, da·ode joljol cha·ako niaibo. Okkria cha·na sikengjok, dikimna ian koi song·gipani me·chi. Be·ende nokmaijok rengrang gimikan. Dakpe nokma. Ia pe·na man·aijok, dikimna cha·genchimoba Jajrengani dongjajokmo, duna kenani dongjajok nokmangaia. Neng·man jajrengna gita nangja, na·songba bu·su cha·na man·jaode, nike cha·taibo bilongen nama. Fry-koba ra·ba. Cha·taino okbok kre·engaha, salchuaha. Me·chi dongijaba song·ataibo namaia. Are me·chi cha·na sikemna me·chi donaia maina dakgipa na·tokrangde toamo me·chi gnang cha·on. Samjok. Matchuna kenode. Ang da·o song·a dakemna cha·taibo. Jegita bu·su bang·ongba, nokmaia bu·su. Chepchepna man·ataia. Aro ruti song·kua ong·ode 45 minute-rangna aro chi komi on·a ong·ode black kai nokchim, bu·su gimikan dike reprepko black kai nokchim, indiba ide nokmaha, angni da·o song·paba. Nom·e mingna cha·se suna man·aijok. Nom·oba na·songba fry ka·ani nom·ana bakpile nom·a. Nama cha·toa, dakemna cha·na sikgiparangde try ka·e nibo angni ia technique-ko, dakemna bilongen nama. Bu·su kengiparangna aro bi·sa donggiparangde bilongen namsranga. Dakemna video-de inon bon·aina, nisoenggipa sakantikon mitela.